Jeremy. Gogo labantwana. Awungithandi nje. Hawu. Seyisuka ngogogo labantwana. Ngiyabuta kuwe ngithi awungithandi yini yeJeremiya. Isuka ngogogo labantwana nje. Nje usihleli sitibinzele kukahle. Kazi lembuto lonjena. Jeremiya. Awungithandi yini? Hawu. Gogo labantwana. Isuka ngani? Cha. Ngifuna kuva. Ngekusuka Jeremiya. Iswa yini nje? Cha ngekusuka, chabo, cha ngekusuka. Ngiphutha mina ukuthi awungithandi yini eJeremiya ngoba naku phela Jeremiya awungitsheli mina lokuthi ngiyathanda noma cha. Uthi lo mbutho weJeremiya na ungangitsheli lokuthi uyangithanda utshela bobani? Bobani lalabatshelwa koJeremiya ngoba khona lo lomtshelako phela na ungatsheli mina ukuthi uyangithanda. Yogogo labantwana. Utshela bani na? Ngiko kwesela namhla ngithi cha asenge ngiyibuthe na indoda naye uNkulunkulu wami lothi yeJeremiya. Awungithandi yini na? Isuka kanjalo nje seyisukile Ani cha akusiko kusuka Jeremiya. Ngumbuto nje, ngumbuto uNkulunkulu wami lomile. Umile nangumbuto. Jeremiya, awungithandi na? Hayi, Uyabona ke Jeremiya? ngiyakuthanda gogo labantwana. Uyangithanda nje.